Bueno amigos, estamos en una nochecita de fogata. Nos salimos de casa, nos escapamos un poquito de nuestro hogar, de nuestro bello hogar. Entonces nos venimos a un campo libre, donde estamos haciendo una pequeña fogata. Nos acompaña la ocasión Jacqueline, Manso. Manso no apaga la linterna, tiene miedo, no tiene idea. Anda un gran miedo, no tienen idea. Ahí estamos los muchachos. Ah, Cindy. ¿Qué onda, Cindy? ¿Qué es eso? Ahí tenemos una casita encima. ¿Y onda? Ni un machete trajimos Ni un machete que desgracia, muchachos. para ir a cortar elote. Bueno, algunos de ustedes, estoy seguro que les trae recuerdo de eso cuando también estaban estudiando. Iba con los compañeros de estudio a hacer la fogata al aire libre, donde cuentan de contaros aquel bonito chiste. E incluso tiene ganas de llover, entonces no sé si vamos a poder hacerlo bien, pero de igual forma estamos ahí. ¿Yes? Qué fácil me dejó aquí, Lo que pasa es que yo no lo puedo detener. Ay, señor la Cindy. Y si tú alumbra más. Ahí estamos. Voy a ir a traer un trozo allá, ¿ves? Ay, la Cindy teniendo a dejar hoy, qué mala onda. Bueno, muchachos, ¿alguno de ustedes trae recuerdo? Ay, Tuga, aquí es. ¿cuántas veces has hecho fogata? ¿Una, dos o primera vez? No, varias veces. La otra vez hicimos una con la pastoral juvenil, solo jóvenes. Va, ¿qué recuerdo, perdón, qué experiencia has tomado de una fogata? Ahí empiezan, bueno, ahí fue parte de la iglesia, empezaron a dar consejos, cantábamos, daban testimonios y todo eso, muy bonito. Bueno, Jacqueline, ¿es primera vez en una fogata o no, no sé? Es primera vez, por eso es que me siento algo extraña, porque yo nunca había estado en una fogata, es primera vez. ¿Y vos, Manso? Es primera vez también. ¿Y vos, japonés, iguanas? La otra vez fue allá cuando fuimos allá en... ¿De Cindy? La segunda vez. Segunda vez va. Yo 3 veces. Tú. Bueno, y yo veo que japoneta la cena trajo de una vez, para la madre. Está comiendo pollo. Lo que pasa es que yo iba a cenar cuando me dijeron, mi hermano, vivo ahí en una fogata. Vámonos, ven. Bueno, ¿quién quiere romper la fogata? ¿Quién quiere empezar una historia, un cuento, una alabanza, un canto, una canción, lo que sea? ¿Quién quiere romper esa fogata ahorita? ¿Los tienes? ¿Quién? Manso, ¿quién tiene? Manso, ah, los angelitos. Vivo Manso, sácalo ahí. ¿Cómo hago? Ah. Así ve. Trae uno, te voy a enseñar. Ay, qué bonito. Esos son los malvaviscos. Comételo, es hecho por mí, mira, ya te lo hice. Quemado lo ves. No. Ey, que te chilé. No lo quemé. No, probamos con Manso. Comételo, aprobalo. Dale, dale. Aprobalo. Rico. No, el fuego Manso, ya hace más. Cuando venga el agua. Ponelo otro poquito ahí. Tiempo, no. ¿Ya viste? Lo que pasa es que voy a bailar. Tú a la gran. Saquémosla porque todavía no va a llover. Saquémoslo, pues, ¿no? Retirarlo. Por lo otro que tal vez no. Ahí está destapado, Manso lo tiene. Tú a cortarle Muchachos, vos empresario, yo me sé una historia, no historia. Puedo decir algo real, puedo decir que pasó y sucedió en este lugar. Porque les digo que yo acá estaba trabajando, papá y yo, trabajando en este lugar, en este terreno, cuando de pronto el dueño y era de este lugar falleció hace años. Y aunque no me lo crea, pero me lo encontré. Me encontré el señor, al viejito. Mientras yo caminaba en la misma para allá, él venía para acá, nos pasamos pegaditos. Qué rico. Ey, ¿qué es lo que les ha asustado a ustedes? Algo de miedo. O sea, en la vida, ¿qué le ha sucedido más? Que está comiendo chorizo, me dice. ¿Qué es eso? Ese angelito. Ah, no lo había visto bien. Lo que pasa es que le puse dos. ¿De qué? Pegado lo dejo ahí, ¿ves? Qué mala onda. Así lo agarró, ¡pum! Que pulso tuvo, mira cómo le dejó pegado ahí. ¿Dónde? Ahí lo dejó. Ya, Yo voy la- a contar una historia. No, yo la llorona voy a llamar así sin casaca. Dice que una vez, vamos, de que iba a caminar Ah, bien. y de repente oía una hoja así a lo lejos. Que sí, seguí caminando más despacio. ¿Sabes dónde está? Vos lo que cayó mi pollo. ¿Lo querés? Yo no quiero. Ah, yo buscando mi pollo. ¿Querés más? ¿Lo querés? ¿Cuál? Vaya, iba caminando, vamos. Caminando. Y de repente vi una mano peluda, yo. Que me decía, ven, me decía.
Iba a caminar, después me acerqué. ¿Querés dinero? Me dice, sí, trabajar, huevón, me dijo. Antes, déjate. ¿Le puedo contar algo? ¿Le puedo contar algo? Escuchen todo, escuchen en la fogata. Dice que el Señor hizo a los animales, ¿va? Eso es normal, Él lo hizo, ¿verdad? Y Él le puso el nombre a todos. Dice que primero, y de ahí iba a venir el diluvio, ¿va? Todos iban a subir a la barca. Todos iban a subir a la barca. Subieron los pajaritos. Y ¿tú cómo te vas a llamar? Guacamaya. Se llamaba, el nombre que mucho se metió. Y todo iba, y ahí venía el renglero de fila de animales. Pasó el elefante. A ti te voy a poner elefante. Pasaron. A ti te voy a poner perros, de que le pasó el perro. Gallina, pasó, así pasaron los nombres. Pero los animales estaban de acuerdo, ¿va? Y el Señor empezó a poner nombres a los animales. Nombres y nombres. Y después venían los burros. Dice que ustedes se van a llamar burros. Dice que los burros no les gustó, mejor esperar, y los burros se quedaban escuchando. Y los burros se quedaron escuchando. Pasó otros animales. Y los burros seguían escuchando. Los burros seguían. Las siguen viéndolo y Sí, escuchándolo. ¿no? Yo ya le había Nada, no le había agarrado la Yo onda. ya le había entendido ya, pero yo lo estaba observando que decía las burras. A tu modo. Tiró relámpago, va. No había agarrado la onda. La Jacqueline nada que ver. Yo sí ya le Es que había. acabas distraída, yo me... Pero porque no me expliqué bien yo, entonces. Tú le escuchas algo por ahí. Madre, como que no haga miedo a los relámpagos y todo. Calidad, mira. Hubiera ido a la fogata que hicimos la primera vez, a mí se me durmió el pie. Ciertas personas me dejaron ahí, viera que yo no aguantaba mi pie dormido. Mire muchachos, realmente la fogata lo íbamos a hacer allá en el cementerio. Íbamos a ir al cementerio, pero después mejor decidimos que no, porque no vaya a ser que alguna patoja sea muy débil y pueda pasar algo. Pueda pasar algo y entonces nos podemos lamentar. Bueno, nosotros pues le hacemos huevo, como decimos los chapines, ¿va? Pero las Me quemó. patojas pues Aquí se se pueden le pega uno asustar. los labios, eso. Prueba, a ver. Me ha llorado. Aunque realmente costó convencer a las patojas, no muy querían. Va, Cindy, pues dijo ella, yo sí voy, dijo la Jackie. Sin mentirles, casi 5 horas estuve robando a la mamá de la Jackie, ya mero le lloraba ahí. Bueno, aquí en aldeas dice que sale mucho lo que es la llorona. Sí, sale. Y Aquí la ahorita pasar don Gustavo, el viejito la ahorita pasar aquí enfrente. Aquí pasa la Y en la llorona. casa. Ajá, ha pasado. ¿Saben qué? A ver, nosotros nos vamos. No, ha pasado en serio, no es broma, ya fuera de broma, ha pasado ahí. Ah, pero se les aparece a los hombres. No, a cualquiera. He pasado la calle, ve, ha pasado llorando. Eso tiene poder. Ha pasado la calle e incluso ya ha llegado a dar vuelta en el patio y llora. Agarra la onda, hombre, man. No, no la saca, eso es cierto, o sea, ya me acordaron de eso. Muchachos, que sí es miedoso, es manso. Mira, que no está pareciendo mi papito. Manso sí es miedoso. Calor hay. Vamos a hacer Y eso eso. es muy cierto. ¿Ah? Es muy cierto la llorona y todo eso. A muchos lo han visto, ¿va? El que anda enamorado le sale el cadejo. No, ¿el qué es? No es la llorona convertida en la Ciguanagua. novia La del cida- muchacho, la- con Ajá. la figura de la novia del que está Es la enamorado. ciguanaba. Y es la ciguanaba. Y supuestamente dicen que si ellos ven a la chava y ellos la siguen, les lleva a un barranco. Y ahí aparecen muertos. O sea, se le figura a la novia. Ajá. Ellos Se le creen figura ver mostrar. a la Está novia. más bonita. Ah, Ajá, creen ver a la Está novia, más chula. pero no es la novia, sino que dicen que es la ciguanaba. una ciguamonta. No, dice. Bueno, yo sí me asusto, yo sí tengo miedo. Mira, más tiene. Además son miedosos. En el puente de lámina. ¿Ah? En el puente de lámina les ha salido bastante a mis primos. A mí no me ha salido. A ellos sí. video que te enseñó Maki. No digas eso. Oye, A ellos les Salió ha ese parecido video. mucho, tú, ajá. Chulo se miraba ese video. ¿cuál video? Aquel que enseñó Maki. Ah, De aquí de la máquina, yo lo vi. Me quedé dormido junto con él. Mío. No, Mazo, vale. y paja mazo, sí, bobo.
este lugar asusta, ¿me está Colón? Simón, No le asusta. pasó así a la par uno como cuando está grande la milpa se fumiga, va. Y está grande uno va así, ve, caminando. Y el Colón le pasó a la par, pensó que mi papá era. Un hombre. Ajá. Era el dueño de ahí. Que paz descanse. El dueño y Cuando falleció. Colón llegó aquí, papá le dijo, ¿y usted no me topó allá, pe? Le dijo, yo lo encontré allá. No, le dijo, yo aquí estoy arreglando a todos los aburros. Así se ríe, el camino hacia el terror, vos. Allá aparece, mira, vos, con una mole de hacha. No, eso es japonés, cierto, muchacha. A mí me apareció el señor. No le vi la cara, el cuerpo, pasamos pegando juntos. Pero aquí. Dentro de un rato. Pero les digo de que son cosas en las Va, cuales ahí te pues llamo. pasan, normales, no cree Estamos usted. grabando. Pero igual forma así en la vida, muchachos, todo nos pasa algo, a todos nos pasa algo. A mí ya me pasó. Del ataúd. De veras, los hijos se partieron. Amigos, aquí en Jabalí, ahorita hace poco falleció una señora. Y les digo de que el panteón donde ella la dejaron, la caja suena, se empieza a mover y truena adentro. No se sabe si la señora está viva o es una burla nada más, no se sabe, pero realmente se escucha muy ahí. Pero ahorita ya no está viva, tal vez estaba viva, O pero ya ahorita ya no. O sea, ya no, ya lleva una semana, 8 días. Ajá. Lo que pasa es que la doña falleció de un derrame cerebral. Porque como está encerrado todo y más el ataúd. Hombre, yo creo que tal vez burla era. Burla, digo. Pero date cuenta, imagínate, estuvieron grabando en el cementerio ahorita y ya hace eso. Ay, Dios. Yo ahí quedo paniqueado. Ahí queda uno paniqueado de una vez. Eso, a mí me da un paro cardíaco. No, ahí. ¿sabes cuál es el problema? No, Ahí me quedo. ¿sabes cuál es el problema? Que cuando hay un sus, uno quisiera arreglar y ya no puede uno. Como la A uno cara. se le Las ponen canillas. no, a mí se me ponen duras. Siento como que. Como algo me- el cemento, Sí, ya uno. pesado Es al ahí. revés, aguada se pone. ¿Verdad que sí? No, pesado. Sentís También pesada las aguada, canillas. uno ya no puede caminar, No, siente se que se siente siente pesado. agudo. Pesado también. Simón. Pesada, se siente Es cierto. a mí me ha pasado. Bueno amigos, entonces creo que vamos a dar la grabación por acá porque yo no tengo mucha carga, lamentablemente fue algo instantáneo. Pero de igual forma tú me despediste de nuestros amigos Así ahí. es, amigos, Es es un ratito como- de ahí. sí, algo que quisimos venir aquí a Algo compartir breve. con ustedes y a desaburrirnos, pues ahí bendiciones para cada uno de ustedes, esperamos de que les guste este video. Hasta la Manso. próxima. Pues todos los que están viendo o los que van a ver, vinimos a grabar con estos y gracias. Realmente, para los que han estado en fogatas y en orillas de algún río, en un cementerio, en el mar, porque hay, vemos mucho que nos gusta ir a hacer las fogatas en el mar. Ajá. Y uno cuenta sus historias de miedo, ustedes realmente da como escalofrío y peor que aquellos que son débiles, olvídense. Yo soy uno de ellos, pero aquí porque estamos ya cerca de la aldea, entonces ya uno ya más o menos. ¿no? Mucha- Como cuando uno anda refundido en una finca. yo Para no alguien puedo que es débil, no es bueno llevar. Ajá. Cindy, algo ahí. A mí hoy en la tarde me envió un mensaje Carlos y Raquel, son esposos, y me dijeron que los saludara, que felicitara a la esposa porque dice que va a ser mamá. Entonces le mando le digo felicidades porque dice que por primera vez va a ser mamá. Órale. Entonces, la felicito y que todo le salga bien en su embarazo. Tú y Y aquí. saludos Carlos y Raquel. Bueno, que espero que les haya gustado esta fogata que hicimos Ahora- instantáneamente, ¿va? Porque no la esperábamos, en lo que Sí. soy yo, bueno, casi no venía, solo iban a venir los compañeros, ¿va? Pero a mí me pareció algo muy bonito y espero que les guste. Sí amigos, la verdad fue algo instantáneo, fue algo rápido, se armó eso de un momento a otro. No tenía lo planeado, pero vamos a hacer otro más planeado, bien hecho. Donde sí vamos a juntar más a todos los cuates, vamos a traer entonces. Buena onda ahí para todos, ahí un fuerte abrazo. Gracias, los dejamos bien chicos, se Así cuidan. es, nos vemos. Voy a tomar agua, ya me empalago.